Ungkaham jatono ani tipra hastini jatno krono ani budi norok sulimano bagi yang mangni asifat bai ani je sadne jingjalung tongone hayan tongone parason success engkha tamuga norokni surimo bai mangni jot tipra hastini krono asifat bai ai norokni asifat bai abo telur mai ang recovery dinge hamne digi thanggo norok no bele hambai ani bode norok suma ani bode sul mane logai ya tatino phirap kai to cheti pa hastani joton lokromi bagi samung tano bagi norok ano sujuri mane bagi aisanta sa phai to ang tini bisingono ang recovery ko phirap kama norok ni asifat noi isa sambuang tehat phai norok ni asifat noi sambuang norok ano hamare jimani bagi ani bagi sure bagi norok jot tik hastini ko bele hamne